Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairing dalam jo barabah ranyato pulang mandi. Sairing salam dengan sambah, iyo kepado urang rani. Buah balo jo buah bolai, nan talata di pagaran, nan lah tumbuh barana-rana. Anak baru jo marah pulai, nan lah tataga di halaman, sarato dengan urang banyak. Burung alang tabang baranam, hingga dirantiang batang kamuniang, payung takambang di halaman, kami menyerah anjuang-anjuang di rumah gadang, nan saladang kudo barari, payung takambang di halaman, sampai balawong di pane hari. Simbur bayi datang ya bayi, datang ya ameh ke peranyo, datang ke sanak saudaro, sarato anak mudo-mudo. Datang bayi tapoti bayi, sebayi tombang bunga limau, kok tidur comeh lurusi lalu ke rumahnya. Sebaik datang si monden kami, kok tidur comeh turuti lalu ke rumahnya. Bontangkan lapiak seruang rumah, kami melopeh anak pikau, meminta tabiak kami ke orang rumah, kami melopeh hati risau. Batu-batu lah di rumbio indah tasiangi, basuko-suko lah di dunia nan indah dua kali. Batu-batu di rumbio antara jauh ke Palembang, basuko-suko lah di dunia antara nyawa alun leilang. Lapone kami dewawansi, nan barabat di bawah batang, lapone kami dek mau nanti, apa masakap lambek datang. Sabab bayang kami tadi, singgah kami sebuah sabab talalai kami tadi, jalan belok pakuliang. Hari nan kadang tengah hari, nan dirangkung babuni pulau, arok jo jameh kami menanti, jameh balas oh indah katibo. Kayu banamo, kayu baro dipupuri boy tumbang kaure. Salah jameh kami katibo janji nanala ito babue. Inai peranci 3 batang, buahnya elok nanti makan. Kok nanti olahnya datang, bismillah muncul pendapatan. Ayam jaga ayam biring, nambah taruh bawah putari, nambah arak abo iriang-iriang, apa mukoswi datang kemari. Bukan kami kinari saja, kinari anak orang Padang. Bukan kami kamari saja, gadang mekasui ke kami jalan. Lomelah kabun di Sundatar, pucuk di kilo angin, kilo aku katalinyo. Omeh saudagar sudahlah datang, hati lakek matola ingin, harga apa pembolinya. Lomelah kabun di Sundatar, penuh berisi buah palo. Omeh saudagar olah datang, katubah nikah pambalinyo. Jaguang sarumpun dengan padi, kinilah tumbuh di baranyo. Lamola padil dek mencari, kinilah baru di bawahnya. Mangkola tumbuh di baranyo, jaguang sarumpun dengan padi, ikolah baru tabau. Padil mendape kada hati. Ilalah banyaknya udang, indah temue di kuali. Ilalah banyaknya orang, indah temue di nogori. Indah temue di kuali, kita buekan di daun saleh. Indah temue di nagari, kita buekan di nalawe. Burung bambu
Tanjung ada kurang kau orang menggulai nanti do pandai bukan anak daro kami bola nanti domo orang menggulai nanti do pandai Romo awur dalam padi kini lah baru dilampaikan lamolah kawur dalam hati kini lah baru disampaikan Ira menembak buru nuri kanailah anak yang lampai walaupun apa nak kata jadi bapantang kasih tidak sampai Ira robe si buah rada urang menggulai leh habis pulang ilalah Mikir baterai ya purai orang mani pulang adalah pinang pun nak cocak anak cacak dia teh manggil kurik lah kurik kapalonyo anak daro kami rancang pilai kami mani mbak bidadari dalam sarugo ayam kurik ramayang taduang iku manggelo masuk padi ambil tampurung berilah makan dalam daerah tujuh kampung nan surang ikut tope hati no lain mulia diharamkan bola bulu pedagang garam pandan tajamu di Subarang 70 anak kapanan garam mencari tubuh Iko rape si mubang langkong mubang tersolek di Polopah Jika dapet nang surang iko balaso pulang dari moga yang badal yang sigan terpudo ulang bapacu di pasar bawah Bindialah kayo bindialah dia kasarugo kayo lah pulang nak dari moga kain kunyang ramahan kunyang nantarota di pintu ponte bertemu kunyang sama kunyang tolak kebalun bunga congke yang dirimbo pagi badan daun mandulai rimbo sabana kunyang pade cari jalan bairiang kasarugo kukurang di laman tansi nan badong wong di pupuh ribui surang bulan surang mentari jangan bocorai selamu idui no kasih buang handak bamalan kepada sarai katamu singa sona para buang hancur gunung masuk basarai batuang kancah samo kancah kuali samo kualinyo pajulang gajah samo gajah pulang samo mentarinyo di manjau padira kedik di sinan tunggamu aronyo bulan jemato hari asam tepi mangko babenda cahayono ayam jala ayam diliang nambah jalan baru-baru dan doa aboy yang sampai ke aman mintuonyo tebang gagak tebang limpotu nak samo tebang keduonyo surang anak surang menantu senalah hati mintuonyo Pitulo banyak pitulo mano kajunjuang padi mintuo banyak mintuo mano lah kandung kami pitulo banyak pitulo nantu buah pakai labu mintuo banyak mintuo memakai baju abu-abu siruyuan dalam babuah nambah buah di mudia tampang Badio nangis lah ke rumah membawa bunga jolong tombang di bola rinti mundondang di bola de bulan-bulan sojak selangkah dari jonjang hendak menjalang lapik tulan sisi lah batang lado kami patahkan rangkiang si kadu dua nangis lah jonjang tanggo kami lapik terbantang pakai dua dan panti kami kasontang patah karanti yang sika duduk lapik tulan alah tabontang sabolah kemano kami duduk dari pokan naga sontang patahkan ranti yang sika duduk
Tapi tulen sudah kebontang sebelah kanan kami duduk. Subodak di tengah halaman bejunjung daun pitulo. Usahlah moto gak diraman naik ke rumah bersama-sama. Sebagai teguran anak taruh kami pada siang hari ini, kalau ada kata-kata kami yang salah ataupun yang tidak di atas tempatnya, kami mohon dimaafkan dan kami sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.